Et maintenant, mesdames et messieurs, nous vous présentons grande première mondiale sans cage, avec son poitrail multicolore et toute sa crinière au vent, le bonheur. Et il apparut. Et c'était vrai. C'était le bonheur. Et de quelle taille! Et comme il n'était pas encore apprivoisé, il se jeta sur le public en rugissant et dévora la plupart des spectateurs. Ah, on a eu peur, mais il ne faut pas avoir peur du bonheur. C'est bien le bonheur. Et je m'appelle Ulysse Petitpas. Et je ne suis pas très heureux depuis que ma Pénélope m'a quitté. Mais j'ai rencontré les gens de Taranphilo qui m'ont appelé et qui m'ont demandé de faire des recherches sur le bonheur. Alors je me suis improvisé chercheur de bonheur. Eh bien j'ai vu que c'est pas facile. Et que je me suis mis dans une drôle de galère. Surtout quand ils m'ont dit, tu as une demi-heure. Mon Dieu. Mais d'abord, si j'avais la réponse, où est le bonheur? Avant d'avoir cette réponse, il faut savoir ce que c'est que le bonheur. Mais si je savais ce que c'est que le bonheur, peut-être que je ne serais pas là, maintenant. Et puis, en cherchant, en explorant, je me suis aperçu que j'avais plus de questions que de réponses. Parce que le problème du bonheur, c'est non seulement qu'il faut le chercher, mais il faut le trouver. Ou l'inverse. Quoique. Alors, déjà, rien qu'avec quelques proverbes, Sophocle. Ne proclamons nul homme heureux avant sa mort. Oh ben, ça commence bien. Et puis alors vous avez Rabelais. Lever matin n'est point bonheur, boire matin est meilleur. Ça n'a rien à voir. Je suis perdu. Mais nous allons commencer ce voyage avec une comparaison, un peu comme si le bonheur était une personne avec son jeune âge, son âge adulte, et puis sa maturité. Le bonheur n'est pas toujours dans un ciel éternellement bleu, mais dans les choses les plus simples de la vie. Confucius. Alors, une chose très simple dans la vie, c'est de partir dans un petit bois cueillir des violettes. Alors, ça n'a vraiment rien de plaisant. Et je recommanderais de préférence toute autre activité. Essayez d'aller voir un ami malade à l'hôpital. Si ce n'est pas possible, allez au cinéma. Ou prenez un bon bain chaud avec un bouquin. Tout vaut mieux que de se retrouver dans un petit bois, arborant un sourire stupide et d'entasser des fleurs dans un panier. Pourquoi ne pas gambader de ci de là tant qu'on y est? Et de toute façon, quand vous aurez des tas de violettes, qu'est-ce que vous allez bien pouvoir en faire? Les mettre dans un vase, me dites-vous. Mais quelle réponse stupide! De nos jours, vous passez votre commande au fleuriste par téléphone. Et c'est à lui d'aller se balader dans les bois. Il est payé pour. Comme ça, si un orage éclate, ou si une colonie d'abeilles s'énerve, eh ben c'est le fleuriste qui se retrouvera à la morgue.
Ne concluez pas trop vite de ce qui précède que je sois insensible aux joies de la nature. Bien que j'ai depuis longtemps acquis la conviction que pour bien rigoler, rien ne vaut 48 heures à Munich pendant la fête de la bière. Mais ceci est une autre histoire. Justement, la première gorgée de bière, parlons-en. C'est la seule qui compte. Les autres, de plus en plus longues, de plus en plus anodines, ne donnent qu'un empattement tiédasse, une abondance gâcheuse. La dernière, peut-être, retrouve avec la désillusion de finir un semblant de pouvoir. Mais la première gorgée, ça commence bien avant la gorge. Sur les lèvres déjà, cet or mousseux, fraîcheur amplifiée par l'écume, puis lentement, sur le palais, bonheur tamisé d'amertume. Comme elle semble longue, la première gorgée. On la boit tout de suite, avec une avidité faussement instinctive. En fait, tout est écrit. La quantité, ce ni trop peu qui fait l'amorce idéale. Le bien-être immédiat, ponctué par un soupir, un claquement de l'ombre, ou un silence qui les vaut. La sensation trompeuse d'un plaisir qui s'ouvre à l'infini, et en même temps, on sait déjà, tout le meilleur est pris. On repose son verre, et on l'éloigne même un peu sur le petit carré buvardeux. On savoure la couleur, faux miel, soleil froid. Et par tout un rituel de sagesse et d'attente, on voudrait maîtriser le miracle qui vient à la fois de se produire et de s'échapper. On lit avec satisfaction sur la paroi du verre le nom précis de la bière que l'on avait commandée, mais contenant et contenu peuvent s'interroger, se répondre en abîme. Rien ne se multipliera plus. On aimerait garder le secret de l'or pur et l'enfermer dans des formules. Mais devant sa petite table blanche, éclaboussée de soleil, l'alchimiste déçu ne sauve que les apparences et boit de plus en plus de bière avec de moins en moins de joie. C'est un bonheur amer. On boit pour oublier la première gorgée. Être heureux, c'est décider de voir la magie dans votre vie et en créer davantage. David Laroche. Sur une route, derrière la grille d'un vaste jardin, au bout duquel apparaissait la blancheur d'un joli château frappé par le soleil, se tenait un enfant beau et frais, habillé de ses vêtements de campagne si pleins de coquetterie. Le luxe, l'insouciance et le spectacle habituel de la richesse rendent ces enfants-là si jolis qu'on les croirait faits d'une autre pâte que les enfants de la médiocrité ou de la pauvreté. Et à côté de lui, gisait sur l'herbe un joujou splendide, aussi frais que son maître, verni, doré, vêtu d'une robe pourpre et couvert de plumées et de verroteries. Mais l'enfant
ne s'occupait pas de son joujou préféré. Et voici ce qu'il regardait. De l'autre côté de la grille, sur la route, entre les chardons et les orties, il y avait un autre enfant, pâle, chétif, fuligineux. Un de ces marmots parias dont un œil impartial découvrirait la beauté si, comme œil du connaisseur devine une peinture idéale sous un vernis de carrossier, il le nettoyait de la répugnante patine de la misère. Et à travers ces barreaux symboliques séparant deux mondes, la grande route et le château, l'enfant pauvre montrait à l'enfant riche son propre joujou, que celui-ci examinait avidement comme un objet rare et inconnu. Or, ce joujou que le petit souillon agacé, agité et secoué dans une boîte grillée, c'était un rat vivant. Les parents, par économie sans doute, avaient tiré le joujou de la vie elle-même. Et les deux enfants se riaient l'un à l'autre, fraternellement, avec des dents d'une égale blancheur. Ah, ce texte, il me rappelle mon voisin, Octave. Mesdames et messieurs, je dois vous dire tout d'abord que je me suis fait tout seul. Et que je me suis raté. Je me suis raté, quoi. J'ai d'autant plus de mérite à l'avouer que ça ne se voit pas tellement. Encore que personne ne m'ait jamais dit « vous vous êtes réussi ». En réalité, je me suis fait plus moche que je ne suis. Et tout au début, tandis que je me faisais, je voyais bien que je ne me faisais pas bien. Mais comme à chaque fois que je disais que je me faisais mal, les gens disaient « c'est bien fait », ben, j'ai continué à me faire mal, en croyant bien faire. Et puis, quand j'ai vu la tournure que je me prenais, j'ai tout arrêté. Et je me suis laissé dans l'état où vous me voyez. Alors on a dit, non seulement il est raté, mais en plus il n'est pas fini. Eh bien j'aime mieux ça, là. J'aime mieux ne pas être fini. Un homme fini, il est fini. On a beau me dire il est réussi, je réponds, oui, mais il est fini. Au fond, je préfère être inachevé comme une symphonie. Il y a de belles symphonies inachevées, encore que personne ne m'ait jamais dit « Vous êtes une belle symphonie inachevée ». L'avantage, quand on s'est raté, c'est qu'ensuite on peut tout rater impunément. Personne ne vous en fait grief. On se sent sûr de soi. On est serein. Exemple, à l'école, le jour des examens, tous mes petits camarades avaient peur de ne pas réussir, mais moi, je n'avais pas peur. Ils se présentaient tout tremblants à l'examen, mais moi, j'étais confiant. J'étais sûr de rater. Et ça ne ratait pas. L'examen, je le ratais haut la main. J'ai toujours réussi à rater tous mes examens. Et je ne sais pas comment vous expliquer, mais pour un raté, c'est estimer avoir réussi là où les autres considèrent qu'ils ont raté. Exemple, chaque fois que je fais un pas en avant et que je le rate, j'ai la sensation de progresser. Encore que personne ne m'ait jamais dit sur le plan raté, vous avez fait des progrès. Et pourtant j'en ai fait, je rate mieux qu'avant. Avant, je ratais une fois sur deux, et maintenant, je rate à tous les coups. Finalement, il n'y a qu'une chose que je sache bien faire, c'est rater. Si bien que,
si c'était à refaire, s'il fallait que je me refasse, je me raterais de la même façon. Parce que, dans le fond, on ne se refait pas. Le plus grand bonheur de l'homme qui pense, c'est d'avoir étudié le connaissable et d'admirer paisiblement l'inconnaissable. Goethe. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui emplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux, celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux, le matin, prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. J'ai souhaité être heureux, comme si je n'avais rien d'autre à être, Gide. Et le jeune Camus qui se baigne à Alger et qui découvre ses premiers bonheurs. Ici même, je sais que jamais je ne m'approcherai assez du monde. Il me faut être nu et puis plonger dans la mer, encore doux parfumée des essences de la terre. Laver celle-ci dans celle-là, et nouer sur ma peau l'étreinte pour laquelle soupirent lèvres à lèvres depuis si longtemps la terre et la mer. Entrer dans l'eau, c'est le saisissement, la montée d'une glu froide et opaque, puis le plongeon dans le bourdonnement des oreilles, le nez coulant et la bouche amère. La nage, les bras vernis d'eau sortis de la mer pour se dorer dans le soleil et rabattus dans une torsion de tous les muscles. La course de l'eau sur mon corps, cette possession tumultueuse de l'onde par mes jambes et l'absence d'horizon. Et je comprends ici ce qu'on appelle gloire, le droit d'aimer sans mesure. Il n'y a qu'un seul amour dans ce monde, étreindre un corps de femme, c'est aussi retenir contre soi cette joie étrange qui descend du ciel vers la mer. Et tout à l'heure, quand je me jetterai dans les absinthes pour me faire entrer leur parfum dans le corps, j'aurai conscience, contre tous les préjugés, d'accomplir une vérité qui est celle du soleil et sera aussi celle de ma mort. Dans un sens, c'est bien ma vie que je joue ici. Une vie à goût de pierre chaude,
pleine de soupirs de la mer et des cigales qui commencent à chanter maintenant. La brise est fraîche et le ciel bleu. J'aime cette vie avec abandon et veux en parler avec liberté. Elle me donne l'orgueil de ma condition d'homme. Pourtant, on me l'a souvent dit, il n'y a pas de quoi être fier. Si, il y a de quoi. Ce soleil, cette mer, mon cœur bondissant de jeunesse, mon corps au goût de sel, et l'immense décor où la tendresse et la gloire se rencontrent dans le jaune et le bleu. C'est à conquérir cela qu'il me faut appliquer ma force et mes ressources. Tout ici me laisse intact. Je n'abandonne rien de moi-même. Je ne revêt aucun masque. Il me suffit d'apprendre patiemment la difficile science de vivre, qui vaut bien tout leur savoir-vivre. Tout ce qui exalte la vie accroît en même temps son absurdité. Dans l'été d'Algérie, j'apprends qu'une chose, une seule chose, est plus tragique que la souffrance, et c'est la vie d'un homme heureux. Un obstacle au bonheur, c'est de s'attendre à trop de bonheur. Fontenelle. Que déjà, je me lève en ce matin d'été, sans regretter longtemps la nuit et le repos. Que déjà, je me lève et que j'ai cette envie d'eau froide pour ma nuque et mon visage. Que je regarde avec envie l'abeille en grand travail et que je la comprenne. Que déjà, je me lève et vois le buis qui probablement travaille autant que l'abeille et que j'en sois content, que je me sois levé au-devant de la lumière et que je sache la journée est à ouvrir. Déjà, c'est victoire. C'est un devoir que de se faire heureux, André Gide. Il meurt lentement, celui qui devient esclave de l'habitude, refaisant tous les jours les mêmes chemins. Celui qui ne change jamais de repère, ne se risque jamais à changer la couleur de ses vêtements, ou qui ne parle jamais à un inconnu. Il meurt lentement, celui qui ne voyage pas, celui qui ne lit pas, celui qui n'écoute pas de musique, celui qui ne sait pas trouver grâce à ses yeux. Il meurt lentement, celui qui évite la passion et son tourbillon d'émotions, celle qui redonne la lumière dans les yeux et répare les cœurs blessés. Il meurt lentement, celui qui ne change pas de cap lorsqu'il est malheureux au travail ou en amour, celui qui ne prend pas de risque pour réaliser ses rêves, celui qui, pas une seule fois dans sa vie, n'a fui les conseils sensés. Vis maintenant, risque-toi aujourd'hui, agis tout de suite. Ne te laisse pas mourir lentement. Ne te prive pas d'être heureux. Le bonheur est la seule chose qui se double si on le partage. Schweitzer. Comme c'est beau, ce qu'on peut voir comme ça, à travers le sable, à travers le verre, à travers les carreaux. Tenez, regardez, par exemple, comme c'est beau
ce bûcheron là-bas, au loin, qui abat un arbre pour faire des planches, pour le menuisier qui doit faire un grand lit, pour la petite marchande de fleurs qui va se marier avec l'allumeur de réverbères, qui allume tous les soirs les lumières, pour que le cordonnier puisse voir clair, en réparant les souliers du cireur, qui brosse ceux du rémouleur, qui affûte les ciseaux du coiffeur, qui coupe le cheveu au marchand d'oiseaux, qui donne ses oiseaux à tout le monde pour que tout le monde soit de bonne humeur. L'espèce de bonheur qu'il me faut, n'est pas tant de faire ce que je veux que de ne pas faire ce que je ne veux pas. Rousseau. Près du four, le boulanger, au centre du froid, dans sa coque de chaleur et de bonne odeur, parle de son pain et de son levain. Il dit que lorsqu'il travaille dans le noir de la nuit, seul, éveillé au milieu des gens endormis, ses mains, ses yeux, sa peau, son ventre travaillent à faire les gestes nécessaires, tandis qu'il lui vient des idées qui ne sont ni celles du jour, ni celles du quotidien. Son frère, aujourd'hui, est près de lui. Et lui aussi est boulanger. Dans une grande usine de boulange industrielle, avant qu'il n'enfourne n'importe quoi, même de mal levé, même de mal fait, n'importe quoi qu'il ne connaît pas. Il y a 9 postes où ont travaillé des gens comme lui. Il dit que dans le noir de la nuit, il ne lui vient pas d'autre pensée que la honte. Tous deux sont poudrés de farine, tendres et blessés l'un par l'autre, pleins de questions, serrés dans cette chaleur du four dont on s'arrache douloureusement, comme d'un ventre. Le bonheur est un idéal de l'imagination et non de la raison. Kant. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien par la nature, heureux, comme avec une femme. Je reste émerveillé du clapotis de l'eau, des oiseaux gazouilleurs, ces bonheurs de la terre. Je reste émerveillé d'un amour invincible, toujours présent. Je reste émerveillé de cet amour ardent qui ne craint ni le torrent du temps, ni l'hécatombe des jours accumulés. En mon miroir défléchi, je me souris encore. Je reste émerveillé. Rien n'y fait. L'amour s'est implanté une fois pour toutes. De cet amour ardent, je reste émerveillé. L'essence même de l'homme est le désir d'être heureux, de bien vivre, de bien agir. Spinoza. J'ai appris à chanter la nécessité, la simplicité, la joie. De mes mains, j'ai touché la vie. J'ai appris à chanter la nécessité, douce à qui est fort, et
ce qui est mon affaire d'homme, la joie de lutter. De mes mains, j'ai touché la vie, les limites qui donnent forme à mon impulsion, le désir d'infini mis au fait du jour. J'ai respiré la mer et j'ai suivi dans la courbe de ses sourires féminins perdus le possible paraphe d'un traité de paix. De mes mains, j'ai touché la vie, la nécessité, la simplicité, la joie, l'évidence en moi qui crie. J'ai appris à chanter pour toi, pour tous, pour moi jusqu'à mourir, la savoureuse, la douce, la triste réalité et l'histoire interminable. Je suis, étant un homme, liberté. Je grandis quand je m'accepte, élaborant ma paix, et je deviens mon chant, si je chante l'espoir, et je deviens mon chant, si je chante l'espoir. N'oublie jamais que tout est éphémère, alors tu ne seras jamais trop joyeux dans le bonheur, ni trop triste dans le chagrin. Socrate. Tout passe et tout demeure, mais notre affaire est de passer en traçant des chemins sur la mer. Voyageur, le chemin, c'est les traces de tes pas, c'est tout. Voyageur, il n'y a pas de chemin. Le chemin se fait en marchant. Le chemin se fait en marchant. Et quand tu regardes en arrière, tu vois le sentier que jamais tu ne dois à nouveau fouler. Voyageur, il n'y a pas de chemin, rien que des sillages sur la mer. Merci, soyez heureux. Je cite les auteurs Norgé, Galen, Philippe Delerme, Baudelaire, Raymond Devos, Camus, Guy Neruda, Prévert, Marie Rouanet, Arthur Rimbaud, Antonio Machado. Merci.